hai lam so ketai sani video ketalo ingge nadi kenok pura deta patangjak bechna ro giko tora roko manai tongmani ageo tabkhe ayang nok sama ama samai tongiyo no ang o room no sap khaina nai tongo tabo hingke ang sap rok haibai iko paka rok jotono tui rowoi suklaibai kha iko tabo khe sing o room o tongnai agi khe ayang nok sama tongmani tabo khe iko oro tongnani hinai ang jotono nok no pura tui rowoi suklaibai kha pura moilang tongmani mane nok tang tongmani jotono haduri nijak cement rok hingke iko sini room oborok ba ang jotono poriskar khaibai kha iko jotono annani manui rok no ang ri sujaknai rok fataro tonoi rwbai kha ebono jalai tongmani bagui ang kaham khe sino poriskar khaimani ya nani rok bo iko oro gift baksa tongmani takaisa room o dai dibai kha baksa ya oro khe je gift chikon rok no nokotoro tongkha nok tani tongo hinai haduri nguni jalai tongo hinai nok kwcham swng tongmani hingke tini khe swng o nogo hapai sinai nok tabuk tangmani bo thakjakni bagui oro taisa tangkha hingke swng thangphinai hingke tabuk khe ang gunda rok swngui jotono nani rok ready khainai hingke ang video nukbai sak nai tongdi hingke ang iko gunda swnggipai kha hingke i anna rok bo tabuk je ri sujak rok no ang tonphinai noidi iko ang bisna rok hingke ani yakho chatai simi se ani tonjak tabuk hingke iko selai bwsano ang wayang o tonoi tabuk ang iko ri kwbangma iko oro berajak tabuk selai wayang o tonoi ang iko naidi mani to mani haino tonoi rwjakbai hingke aborok no ang bina khaibinai iko tebol saka rok o haino mandai tonjak oro rogo ri rok hingke iko yangma bandio khe takari rok bora rok je gift mamani yang tongkhai kha hingke oro no ganji khaina hing tongmani no manai sing tongma jaga hingke room ayango je tangmani paiga thung oyango nangna hing tongmani hingke ayango tabuk bwthakjak samung khainai rok kwrwingui hingke atingui chwng gas tonjaknai rok red rok swnamoi maria mani tonjaknai rok hingke je tongmani bai no tabuk songui janai hinai oro je tebol rok berawui chwng gas berawui songui jana hinai chwng oro sewi tui haikha no gandhi hingke ang tabukhe nogo sawui bwsinai hingke tabukhe ang iko bisna rok embai kha hor wngui tongkha
Hingke tawki ko ang salaibo sano bisnao toni rekha thunani bagui hingke bo tabuk thusi thuya thungui tongo bisnao naidi hor thugui tongkha tawphan thuya kobo jaga siniya tongkha tabo tabuk mukti rok thanya bisna rok no kwcham tongman bagui hingke sungki thuno musung suka ang boreng suka samung khaimani tini hingke bin baba boi ko thuno musung jak tongkha hingke baba bwsaki thuno musung jak ya thungui tongo naidi yasirok warui hingke tini bagui video sukno tei next video tei se mare.